Hallo, leewe Frind. Welkom to daut Ministerium vom Jnodenglowen aun Jesus Christus. Nu hia een Wuat von de Bibel von Jitenta. Hello. Hello. Welcome. Welcome, Speedy. Thank you. Von waut woascht du vondoag räden? Oh, waut, wan wie wudden wada von de Ru räden? De Ru. Wow. Daut hieet sikj scheen. Ne Ru. Daut hieet sikj soo relaxing. Soo relaxing, yes. Wow. Wie sent soo froo, daut Jesus daut aula jedonen haft fa ons. Ons Poat es nu jleewen aun daut, waut hee jedonen haft. Wie räden latst, väaje Wäakj räd wie von en de Ru nengonen. Un doa woa wie noch met wieda doonen gonen. Woa von daut räden, waut doa aules met en de Ru, met involved es. Waut doa aules met daut metkjemt. En Hebräa 4, wie woaren wada de beid Varsch läsen, ooda de dree. Wiels daut Vespräakjen, en Gott siene Ru nenn to komen, noch steit vondoag. Krakjt nu. Yes. Krakjt nu, wan du daut hieescht. Aus du daut vondoag hieescht, aus du daut Joa lota hieescht, daut es noch. Bat Jesus kjemt trigj, dan es daut verbie. Oba wan de Ru noch steit, well wie gaunz doano seenen, daut kjeena von junt doaraun trigj blift. Mie jeit daut foaken soo. Mie jeit daut foaken soo. Woo kjenn wie daut doonen, daut wie un aundre daut gaunz utnutzen kjennen, de Ru, doabennen to läwen? Varsch 2 sajcht daut: Ons es de goode Norecht jesajcht worden, jrod soo aus jane Menschen en de Wiltnis. Oba de jeprädichte Bootschoft holp an nuscht, wiels see nich jleewden, aus see daut hieeden. Wie oba, dee wie jleewen, gonen en de Ru nenn, soo aus hee säd. Wie kjennen sajen, based on that, wan wie nich jleewen, dan go wie nich en de Ru nenn. Un wie motten sajen, eenem sien Velangen es fa eenem selfst un oba uk de Menschen rom eenem, oba daut es eefach eemol to goode Latst, daut es eene Entscheidunk, waut jieda eena selfst träfen mott. Wie motten dee moaken. Wie motten dee nämen. Wie motten eene Entscheidunk nämen. Yes. Gott sien Wuat es läwendich un schoapa aus irjent een tweeschniednet Schwieet. Varsch 12 sajcht hee daut. Un waut ekj soo sea jleich doabie, en Varsch 12 sajcht et, daut de Recht, daut Wuat recht de Jedanken un Enstalungen em Hoat. Okay, daut es fa mie perseenlich, daut oabeit aun mie. Perseenlich oabeit daut Wuat. Okay, en dise Ru, daut es sea wichtich. Woo jleefst du vondoag, wan du Gott bäden deist? Bätst du dan von de Wajch, daut du motst die daut vedeenen? Du motst krakjt fein jenuach sennen, toom daut du daut woascht kjrieen? Heilunk, Säajen, ooda Fräd, ooda dise Ru, woascht nich kjrieen, wan du doa wajch bäden deist. Nich, wan wie bäden aun daut, waut kaun ekj noch doonen, om doa nenn to komen? Ooda daut wie denkjen, wie motten krakjt woo en Position oppjeleent sennen. Un wan wie ieescht krakjt oppjeleent haben, noch jieda Wuat rajcht jesajcht haben, dan opp eemol, boom, woat et passieet sennen. No, Gott kjikjt nich no, wäa doa von buten perfekt es. Dee kjikjt no een säkjendet Hoat, no een weljet Hoat. Wan wie von Oolen Bunt kjikjen, unja däm Jesaz, wäarent daut wie nich unja däm Jesaz sent, un uk noch never jewast sent. Wie sent nich Juden. De Juden wia daut Jesaz jejäft worden. Wie haben ons daut aunjenomen. Mol onse Väavodasch haben sikj daut aunjenomen. Oba wie Werkjlichkjeit, wie kjeemen unja däm Jesaz. Oba wie leeten ons daut von relijeese Menschen prädjen, daut wie unja däm Jesaz wieren. Wie wieren kjeenmol unja däm Jesaz. Oba, wan wie mol kjikjen, dan waut daut Jesaz velangen deed, daut Jesaz velangt, du sust emma een Opfa brinjen, wan du hast Sind begonen, okay? Soo, bloos mol een Vejlikj, vondoag, ekj wudd jesindicht haben, un ekj go nu no dän Priesta un brinj mien Schop doa han. Waut deit de Priesta? Dee bekjikjt nich mie, dee frajcht mie nich ut, waut ekj hab fa Sind jedonen, dee kjikjt no daut Schop, no daut Laum. Daut Laum saul fälaloos sennen. Jo? Nich ekj. Daut es wuarom ekj doa han kjeem. Jo, daut es wäajens waut du dien Schop doa metbrochst. Daut es wuarom ekj mien Schop doa han brocht. Vondoag, wua kjikjt Gott han? No die ooda no Jesus? Lot wie hia mol en Hebräa 9, Varsch 12. Wie kjennen Hebräabreef, daut es sea kraftvoll fa mie. Daut halpt mie mol vestonen, dit es waut et es, ekj sie eent un fa aulemol vejäft. Soo, fa Menschen, dee denkjen dan soo, hey, wan du sajchst, daut du best eent un fa aulemol vejäft, oh, dan kaust du sindjen. Jo, ekj kaun. Paul sajcht aun een poa Städen, jie haben doch aules Frieheit, oba nich aule Frieheit deent toom Gooden. Reema 6, Varsch 16 sajcht daut, weet jie nich, no dän jie junt vemeeden, dän sien Kjnajcht sie jie? Hey, ekj well nich dän Diewel sien Kjnajcht sennen. Nä, ekj uk nich. Soo, ekj well mie nich to doonen. Nich wäajen daut ekj nich jerat sie, sonda ekj well nich dän Diewel sien Kjnajcht sennen. Ekj well nich dän Diewel sien Kjnajcht sennen. Un doa kjemt daut sea doaropp aun, daut wie nich woaren. Un een Dinkj, waut ekj sea kloa hab un waut wie tus sea kloa haben, onse Wieed. Wie paussen onse Wieed opp, wiels wie jleewen aun Gott sien Wuat. Un Gott sien Wuat sajcht, Doot un Läwen es en de Krauft von onse Tung. Un wäa jieren rät, woat met de Frucht läwen. Soo, wie doonen sea oppaussen, woo wie räden doonen. Wie wellen positiev räden. Un wie motten onse Jesennunk nie moaken, denkjen nu aun, daut wie niee Kreatua sent. Jo. Oba wan wie hia mol kjikjen, waut hee hia sajcht, Varsch 11, Kapitel 9, Varsch 11. Un Christus es aus Huagepriesta äwa daut Bätre jekomen, daut nu aul hia es, derch daut jratre un volkomne Zelt, daut nich von Menschen jebut es, un daut nich von dise irdische Welt es. Okay? Christus es von waut, es en daut nenjegonen, waut bäta es aus waut hia es. Doawäajen hab ekj nu von dee waut bätret aus dee em oolen Bunt hauden. Varsch 12. Hee es uk nich met Bloot von Kosen ooda Kjalwa en daut Aulaheilichste nenjegonen. Hee jinkj met sien eejnet Bloot en, eent un fa aulemol. Eent un fa aulemol, okay? Doa es bloos een Opfa. Eent un fa aulemol en daut Aulaheilichste nenn un haft ons eene eewje Radunk veschaufen. Nu es daut opp to mie. Hab ekj daut aunjenomen? Hab ekj Jesus Christus aus Herr un Heilaunt aunjenomen? Hab ekj daut aunjenomen, daut Jesus em Fleesch jekomen es un jestorwen fa miene Sind, fa miene Krankheit, fa mien Fluch, fa dän Fluch, waut opp mie wia, waut Adam un Eva mol von de Frucht eeten, doawäajen kjeemen dee unja dän Fluch, doawäajen sajcht hee, daut sull met Schweet, wudd Adam met sien Broot vedeenen un daut wudd schlajcht toorieekjen, toom daut wudd kjennen siene Famielje feeden. Eva wudd met Weedoag Kjinja to Welt brinjen. Hey, weetst du daut? Jie brucken nich mea. Beides nich. Met Rakren un Schweet un Jaumerieren un jie Broot vedeenen un doa woat mea aus jenuach sennen. Wan wie en dise Ru nengonen, waut Jesus daut fa ons vesorcht haft. Un Frues, jie brucken nich met Weedoag Kjinja to Welt brinjen. Daut wia een Fluch vom Jesaz, von de resultado von de Sind. Von de Sind. Wie motten ons daut säkjen, vestonen, woo kjenn wie met daut metoabeiden? Dan Varsch 14 sajcht daut: Woo väl mea woat daut Bloot von Christus, dee onen Fäla wia un sikj selfst derch dän eewjen Jeist Gott opfad, ons Jewessen von de doodje Woakjen reinjen? Okay, horch mol, hia rät hee von de doodje Woakjen reinjen. Weetst du waut? De doodje Woakjen, waut ekj emma deed, doo ekj nich mea. Saj, doa sent noch Dinja, wua ekj noch, you know, wua wie noch emma, wie sent noch em Lieren un nich mea. Un wie woaren uk bie oolt too, gaunz bie een. Oba ons Jewessen woat jereinicht von de doodje Woakjen. Ons Jewessen woat jereinicht. Un wan daut Jewessen nich jereinicht woat, daut helt ons uk wajch von enne Ru nengonen. Daut wia de Sind, de Sind brocht daut, daut Jesaz brocht daut emma väa, daut du en Sind wieescht, daut du must gonen opfren. Daut kunn dien Jewessen nich rein moaken. Daut kunn de Sind eemol unjadakjen, bat näakjstet Joa. Bat näakjstet Joa, bat näakjstet Joa, bat Jesus kjeem. Un dan jinkj dee wajch to wauschen un daut kjemt met daut Jewessen uk met aun. Ons Jewessen es jereinicht, daut wie nich mea Sinda sent, sonda wie sent niee Kreatua. Un nu kjenn wie dän läwendjen Gott deenen. Soo, Rai sajcht, kjenn wie dan nich mea Gott deenen, wäajens waut, wäajens wie wieren nich nie jebuaren. Wie wieren nich dise niee Kreatua, wie jehieeden nich to siene Famielje. Ons Opfa wia kjeenmol goot jenuach, om onse Sinden vejäwen, eent un fa aulemol, un om ons Jewessen reinjen. Dee kunnen uk bloos von buten bedakjen. wan wie en Kapitel 10 läsen, daut Jesaz es bloos een Schauten von de goode komende Sachen un es nich daut werkjliche selfst. Doawäajen kunn daut dee nich vollkomen moaken, dee met äa Opfa aule Joa wada ver Gott kjeemen. Wan daut jegonen haud, daut de Aunbäda derch äa Opfa eent un fa aulemol von äare Sinden jereinicht wieren un äa Jewessen an nich mea vekloagt haud, wan daut nich mea haud, wudden see dan nich han oppjehieet, wudden see dan nich met daut Opfren oppjehieet haben? Hey, Jesus haft mien Jewessen jereinicht. Soo, ekj bruck nich mea opfren. Mie rieekjt daut Jesus Christus sien Opfa too. Mien Opfa, waut ekj vondoag jäw, daut es Gott lowen. Fa waut Jesus jedonen haft. Varsch 10 sajcht hee: Un no disen Wellen sent wie eent un fa aulemol jeheilicht derch daut kjarpaliche Opfa von Jesus Christus. Okay? Wie kjennen soo goot vesieekjen to läwen aus wie mäajlich kjennen. Daut es nich goot. Du kaust aule Sindach to Kjoakj foaren, aule Meddwäakj to Bibelstund foaren. Du kaust emma dän Tiendel tolen, du kaust aule Dach bäden, du kaust aule Dach Bibel läsen, du kaust de Bibel tweemol daut Joa derchläsen, du kaust soo väl doonen aus du west. Daut rieekjt aula nich too. Daut rieekjt aula nich too. Waut doa too rieekjt es, diene Uagen opp Jesus, dee haft daut betolt. Dee haft daut betolt. Un dan met dee Ensecht aun von Gott to danken, dan ha wie een Velangen no mea von daut Wuat to hieren. Un wan wie räden dan von, ekj wudd jlikj von Heilunk to räden, well, anyway, de Heilunk es doa met daut gaunze Pak met aun. Oba wie wellen mol kjikjen. Soo väl, wie sent jelieet daut Gott jeft Heilunk un dee heelt uk. Derch daut well hee ons waut lieren. Derch daut well Gott ons kjeenmol waut lieren. Wie finjen nich eene Städ em Nieen Bunt, wua Jesus sajcht: Okay, dise Weedoag es die jejäft, ooda dise Krankheit es die jejäft, om Gott die well waut lieren. Gott well ons nich derch Krankheiten waut lieren. Gott well ons derch siene Harlichkjeit, derch de Heilunk, derch de Heilunk well hee ons wiesen, woo goot hee es. Un daut es sea interessaunt, wan wie hia en Markus 5 kjikjen. Un dit mott wie soo aunnämen. Un wuarom passieren Heilunk foaken nich? Daut es foaken nich, wäajens wie haben nich jehorcht, wie haben daut nich jehieet. Gloowen kjemt derch een Hieren. Un Hieren derch Gott sien Wuat. Jo, un wan wie Gott sien Wuat nich rajcht vestonen kjennen, dan obviously finj wie daut nich, daut wie kjennen jeheelt sennen. Jo, wan wie noch emol unja disen Jakob dän, woo heet hee? Job. Job, jo. Job, Hiob. Hiob siene Krankheiten ons doa hinja vestäakjen. Weetst du waut? Wie sent jlikj Hiob sien Offspring. Wie sent Abraham sien Offspring. Un Gott jeef dän nich de Krankheit, Gott heeld dän. Un dee vedobbeld am aules waut hee haud. Dee vedobbeld am aules waut hee haud. Soo Gott siene Woakjen wieren doa noch emma gaunz goot. Plus, wie sent nu een bätret Vespräakjen. Wie haben Jesus Christus un Jesus haft ons Autorität jejäft äwa de Krankheiten un äwa dän beesen Fient siene Macht, waut Job nich haud. Waut Hiob nich haud. Hiob haud daut nich, because hee wia em oolen Bunt. Plus, hee wia een sea relijeesa un sea selfstjerajchta Mensch. Woarschienlich wudden wie vondoag kjeen soon finjen. Daut es eejentlich noch soo, nä? Oba waut mie soo interessaunt wia, Jesus fruach kjeenmol nich, wäm, woo lang, woo foascht de Kjoakj? Un dee säd uk kjeenmol nich, no daut de Mensch jeheelt haud, okay, wie haben doa un doa eene Kjoakj, nu kom doa no de Kjoakj. Un soont säd hee nich. Soont säd Jesus noch nich. Weetst waut? Weetst, daut es nich waut Jesus kjeem doonen. Jesus kjeem ons frie saten. Vondoag de Kjoakj, daut sent wie. Ekj jleew sea aun de Kjoakj, ekj jleew sea aun toopkomen un Gott lowen un priesen. Oba enne Kjoakj toopkomen, daut es woo emma, wan wie een poa Famieljes toop sent, un ekj jleew uk aun groote Kjoakj. Worship haben un Gott lowen un priesen. Ekj jleew werkjlich, de presencia, de anointing, de Salbung es doa. Jo. Un ekj jleew aun daut. Wie seenen daut, aus de Kjoakj aunfunk en Aposteljeschicht, ieescht wan dee toop kjeemen un bäden un lowen Gott, dan schedad de Plauz. Wow. Wow. Ekj hab noch kjeenmol hia je-experienced, daut de Plauz jescheddat haft, oba ekj hab mol aundre Dinja beläft, waut werkjlich sea scheen sent, wan wie dee seenen. Oba hia soo en Markus 5, hia es eene Fru, waut haft aul fa 12 Joa jebloot. Varsch 25, dee haud fa 12 Joa jeblat, un dee kjeem han un schieet Jesus sien Kjleet aun. Un de Fru wort jeheelt derch äaren Gloowen aun Jesus Christus. See haud jehieet un see säd un see deed. Doawäajen wort dee jeheelt. Aposteljeschicht 14, Varsch 9, Varsch 8. Paulus wia opp eene Städ un doa prädicht hee. Un dee hieed, un dan wia, doa wia een jelämda Maun. Soo een kjräpelja Maun. Von Jeburt aun soo schwak en de Feet, daut hee noch niemols haud gonen kunt. Dee hieed Paul räden. Dee hieed Paul räden. Dee hieed. Okay? Dee hieed, un nu woa wie mol een kjlien bät wieda gonen. Un aus Paul am aunkjikjt, sach hee, daut dee jleewd. Okay? Daut hee kunn jeheelt woaren. Horch mol. Dee hieed Paul räden. Un dan kjikjt Paul dän aun un sach Paul, daut dee jleewd, daut hee kunn jeheelt woaren. Un dan säd Paul, rajcht lud: "Sto opp un sto jlikj opp diene Feet." Un hee sprunk opp un jinkj. Wuarom bäd Jesus un wuarom bäd Paul nich emma lang fa de Kranke? Wiels dee wisten, waut Gott sien Wellen wia fa een Mensch. Jo, krakjt daut. Wie brucken nich fa Krankheiten bäden. Wie gonen, wie haben de authority äwa dee. Wie sajen de Krankheit, wua dee saul hangonen. Un wie sajen uk de Heilunk, dee saul passieren. Jo, wie haben daut en ons. Krakjt soo aus Petrus un Johanes säden: "Selwa un Golt hab ekj nich, oba soont aus ekj hab, jäw ekj die en Jesus Christus sienen Nomen, sto opp un go." De Maun wia jesunt. Du kaust daut vondoag doonen, wan du daut jleefst. Oba wuarom passieet daut vondoag nich? Wie stonen väl too lang un bäden. Wiels waut, wie haben ons nich verut reed jemoakt. Wie sent nich väajeoabeit. Wie sent nich reed om daut. Wiels eemol sent wie doa krank, ah jo, nu woa wie uk mol seenen, een Milagro passieren. Hey. Wie sent, wan wie ons nich mol secha sent, daut Gott sien Wellen es, wie bloos sajen, wan daut sien Wellen mucht passieren, wiels daut es nich, waut Jesus de Jinja utschekjt, dee säd: "Ekj jäw junt de Macht, äwa daut to jebeeden." Un soo, wan du Jesus Christus aunjenomen hast, daut Jesus Christus dien Rada es, dan hast du daut en die. Wiels waut? Wiels daut es, waut Jesus well haben, waut wie sellen. Daut es actually een Jeboot, rajcht jesajcht, waut Jesus sajcht, waut wie sellen doonen. Daut saul eefach een dagtäajlichet Dinkj sennen, waut wie wudden doonen, wan wie sajen, wie foaren veleicht Äten enkjeepen, ooda wua emma ons wie wanken, wie seenen Menschen, waut doa Heilunk wudd fälen. Un daut bäd fa dee. Aha, soo, du best nich de Heela. Du best nich de Heela. Du best bloos dee, waut daut doa schälen deit, wan du daut jleefst. Kjikj mol hia. Johanes 14, Varsch 12. Ekj saj junt de Woarheit, wäa aun mie jleeft, Jesus sajcht dit. Wäa aun mie jleeft, woat uk daut Werkjen, waut ekj doo, un woat noch jratret aus dit doonen, wiels ekj go no mienen Voda. Wow. Soo, daut waut Jesus deed, daut woa wie doonen. Un noch jratre Dinja. Soo, vondoag dän Dach, dise Dinja sent noch aula gaunz kloa to haben. Wie haben Dinja beläft. Un ekj weet, daut daut schauft. Un daut es fa die, daut es fa jieda een, wäa Jesus Christus haft aunjenomen, haft dit Läwen, de Jeist, de Heilja Jeist, waut en Jesus werkjt, werkjt uk en mie un en die. Amen. Amen. Soo, ekj spräakj junt Moot too, sajcht, daut Wuat es läwendich un daut woat onse Läwes endren. Wan wie jleewen, ons Gloowen woat nich daut Gott sien Wuat endren, oba Gott sien Wuat kaun onsen Gloowen endren. Amen. Amen. Jesus haft mie frie jekoft von daut Jesaz, daut Gott mie kaun aunnämen aus sien ieejnet Kjint. Galata 4, 5. Wie sent hia derch dän Gloowen aun Jesus Christus, aula Gott siene Kjinja.